hierso, die vroegste zijn. Anne blij mee vraag, wanneer ze klaar ben, andere nummers van die mensen was nog eens conforming. Dus die man op Facebook bisa om jou toe met jou te leggen. Zij zoekt vast nog wel in eigen was het moeilijk om je reel van die feit te separeren. En je wordt het gewoon van één knie en je bouwt en je bent. Maar toen vergeet je om zelf te laten en je weet. Die mensen was een salting. Die mensen was een salting. En dat maakt me nog als man. Ik kan nooit contact van ik taxi is dit als een jouw pijn van wanneer je valt. Ja, ik kom met kokkie en dan nog een hoek. Maar wie zei dat je zo ervaren jou achter kan om onder die hoek bouwen. Kom eens recht. Maar die dat 14 op mijn kennis, aangename kennis. Kijk eens wat is de record. En jullie allemaal hebben gewoon wie gaat samen met mij op die stage is. Instead, geef me beat, wanna be met verkouden, zij spicy like Jeffy. Haat me nou? Haat me nou? Zoals hij hier nummers wat hij niet gaat doen als het voor mij kost aan en vertel van opa. En het mixtapes en CD's en de liefde op je pa nog een dunkje kan kunnen maken. En dat gaat. En het mixtapes, CD's en de liefde die op pa nog een dunkje kan kunnen maken. En vandaag, dan zijn niks mercy voor jou. Ik, als die government, als je opvoeden wat die kunnen klappen. Ik ging jou wat die hypocopen die bannen van jou vertellen die. Of wat zijn die hypocopen die bannen vertellen die. Jou was voor een Sweet 16, maar je was van oudejaars aan. Of panzers als miliciëlen die, dat is boeldubbelen. Ik ging jou wat zijn die hypocopen die bannen vertellen die. Of wat die hypocopen die bannen van jou vertellen die. Jou was voor een Sweet 16, maar je was van oudejaars aan. Of panzers als miliciëlen die, dat is boeldubbelen. Smoordubbelen. En de rest van de oudste aan kan mij. Vandaag is weer een van die dame die oudste kust terug op een kussen. Op een vijkus. Vandaag, als ik het gesprek met de Christians, ik heb die fietsers nodig om te poppen. Ik was gesprek met de Christians, ik heb die fietsers nodig om te poppen. Ik mag hier en daar, net als Somalië, maar die is beter rap, zoals niks van mijn vriend of Tommy Tommy. Ik mag hier en daar netjes in Somalië, maar dit is beter rap zoals net van mijn vriend of Tommy Tommy. Gooi hem om, maak hem plat, trap zijn kop, zijn zwart spat. Maar die jongens van klopt, zo praat je van jou hangen, die systeem, maar ik gooi hem om, maak hem plat, trap je kop, zijn zijn zwart spat. Ik zal met mijn paal aan en op Facebook mijn door. Hij zal niks. Wat? Hij is niks gewoon aan verbaasd zijn. Ik zal met mijn kaal aan zijn Facebook mijn door. Ik zal niks speciaal is van jou zal zijn met de label op je pavement. Kijk je, mijn door, pavement speciaal, moedse kop. Hij gaat eerste en laatste aan die reizen. Moedse kop. Hij gaat eerste en laatste aan die reizen. Moedse kop. Die, als je goed is, een replacement. Dat is een moedse kop. Maar je geloof ik niet correct, want zoek niet bij me. Dit is waarom ik een switch up aan mijn stay toe. Ik zal nooit meer rugdraaien voor die, maar ik lekker gezien wat hij van mij doet. Die krijgt een blessing bij ons, dat is een setting, maar het is een grateful. Zij doen het niet hoort, dat ze bij ons zo wijzen bij de huis wordt op change, bro. Oh shit, oh shit, oh shit. Zij doen het niet hoort. Dus ik kom zo wijzen, hoor bij de huis op change, bro. En waar krijg je allemaal een vibe op? Je dacht ik die op de veel krijgen, dat ik niet heb. Waar de fuck is er was ik op jezelf capital, maar ze let je los steeds. Waar de fuck is er was ik op jezelf capital, maar ze let je los steeds. Wat hij doet, wat er, zo heet dat die jongens een draagdealer. Zij zien ze toch eens zo steek, die Ronnie komen met jouw pad spieren. Maar die jongens wat er, zo heet dat deze draagdealer. Zij is toch eens zo steek, die Ronnie komen met jouw pad spieren. Zij doen, man, maak dit geraas als een zakbieren. Zij zijn jongen wat er. Zij doen, man, maak dit geraas als een zakbieren. Hij zei jongen wat er kan, zat op papier, dat zijn jouw bak zien.
zelfs. Zij staan langs hotten, maar zoeken mijn moesterschoenen beginnen snel. Maar niet hier, er worden nog zelfs. Zij staan langs hotten, maar zoeken mijn moesterschoenen beginnen snel. In real life, het is een papbroek. Al dat wat voor jou helpt, is hij gewoon als een piaal. En real life, het is een papbroek, al dat wat. En ik heb net gaan research doen, mommy. Maar voor mij is hij een box in Afrikaans. Wat is een box in Afrikaans? Ik heb als ik gevraagd, de dagboek in een spik op een maat, ze bespik op mijn naam, of ik zie het er rep op mij, ik zou rep op mij nog. Ik zou rep op mij nog. Ik zou rep op mij nog. Hij draait op een bewijs, maar zijn kop loopt stom. Ik heb net geschreven, elkaar, die broes op een dag als een slom. Hoe zeggen, oh je laat het gestopt. Die broes op een dag op zijn kop. Chris Brown, pak, ongelukkig moet ik voor school verlaten zijn aan kop. Nou wordt deze jager gestopt. Dit broes heeft gedaan op zijn kop. Chris Brown, pak, ongelukkig moet je ons vroeg verlaten zijn aan kop. Ongelukkig moet je ons vroeg verlaten zijn aan kop. Die weten als je op gunstelen. Mike Tyson, hoe ons aan met syllables. Maar hij zei niet wat de kant af ik zo niet. Bij meer Willemsen, haak met zijn kanten, wat van het. Die weten als hij gunstelen. Sleep om aan zijn tong. Mike Tyson, hoe ons aan met syllables. Maar hij zei niet wat de kant af ik zo niet. Bij meer Willemsen, haak met zijn kanten, wat met zijn bakken. Daar kom ik op naar je gezicht toe en ik was excited om je gezicht in te drukken. Zo spree units van het graslucht. Yo dije la verdad. Tranquilo. Back to my price. Kadit time. Kadit time. So. Guys, alsjeblieft, laat die aarde zijn rip in. Als hij niet meer op die stage is, alsjeblieft, zo zie je nou. Maak er als een season, dus hij maakt hier. Let's go, Capital Yell 7, 5, 8, out. Eerst basis my 5 trekkers sy bette. Almal my oops was eisters. En net soos hulle word sy na vandag ingegee by SA Metal. Ek staat te bam in 'n staalpen. Wat sê? Ek staat te bam in 'n staalpen. En besides a plate for thing, bewys ek julle hoe 'n ou van die 90s die taal ben. Maar wat hy van pypele. Ek sê so baie. Sy moet na my toe kom, maar sy die levels wil na buite hê. So, hoe die ding ons is op een vlak, omdat sy die na my bette onder een dak. Volgens my het sy 'n kans. Ek het net myself gesê, hoe kan ek die een dak? Maar die shots dat sy nie kan in een toets. Ek kon nog gesê dat een dak, maar dat ek is maar in een toets. Maar die shots dat sy nie kan in een toets. Soos 'n alkoholiek sê, wanneer sy hom alleen los. Nou ek's die enigste leeu op die planeet. Hoor sy, ek's die enigste leeu op die planeet. Nou bly ek nog in 'n pad met die naam planeet. Wat dan sy waar vandaan kom die 7, 5, 8. Kijk aan, gaat ons paar voor paar. Voor jou gee jy 'n tweede plek so skep terwyl ek wegloop in 'n 5K so Zeibo. Ik heb een Zeibo, by the way. Dat ek as die lead singer, die main vocal en die backing. Sy is 'n eklip. Vir jou word net ingesqueeze, haar wat 'n man 'n kip sien. Nou besides my voete, jak my handskoene. Ja, geklap voel soos 'n skop in jou gesig. En hy is een spaat van die feet. As ek die ding op lig, en hy loop hy soos 'n meishond. Net om te kom meet die bou net niks vleis om. My tong alleen, kyk hoe snyk ek ding. Ek sê anaconda by konflik. Ook hang nie nog slange, vir jou leen eet ek so na hande. Sy sal touwe gooi en sy sal my moet lyne span. Julle sien my nek kan nie heeltemal omswaai nie, maar kom ek wys julle syne kan. Kap jou pote af, omdat ek fokkel ding van jou loopbaan. Wie sê wat sy
verligting gaan dit as vir geboue en huise as hy en die meise doodgaan. Sy's 'n loser, so hou jou bek. Wat weet ek van verloor? So ver as 'n VW Polo Blitz. Maar so staan sy as hy niks het, die oud nou. En het as hy niks het, soos hy logo op 'n Opel. En dan kom in 'n popket, want my opers man het nog 'n object, want hy is buite, die binne wiete ek vat die gat, like as ek moet nou, hy loop hy weer in 'n kassie vas. Trek jou water. Nee, lei af van die stage af, man. Protest. Dis net nog op hin. Waar is die Lion King? Mannen soos jou, die hulle wou gevat uit 'n village en van 'n slaaf gemaak. Wat sê, mannen soos jou, die hulle wou gevat uit 'n village en van 'n slaaf gemaak. Ek het gesê, wat weet ek van verloor? Want almal my wings is back to back, soos wanneer couple squad gaat slaap. Ja, kom. Waar is December? Ja, kom. Waar is December? Volgens mij is het slapchips. Al was die Gatsby competitie en zij gaat halve spinnen in politie. Dan bied ik jullie nog steeds 8 niks. En loop ik hier weg zoals iemand nu uit naar 10. Ik heb gezegd 8 niks. Ja, kom. Ja, kom. Hij is te oud. Nou, hij is iets wat ik afsluk. Kijk. Hij is back, hè? Kom hier, rot. Sy het 'n wyn gesig het. Guys, policemen, the people is rapping here, man. Sy het 'n wyn gesig het. Sy lyk soos iemand wat kan steek op. Toe ons net dalk het die boekse toe wat sy voorkom met ernstig op. Maar die wat die weet nie, nou wil het 'n paar maande terug aan kanker afgesteek. Sy sê toe laat dat ek die ons beter lê. Maar sy het ook geleer dat ek nie met hoe die plek op sit te lê. Ons hulle sien op. Ek sien op die dat die tyd my sê dit gemaak dat ek nie gesig laat maar maak my famous en dit is 'n kompetisie wat ek net gewen het. Ek sien op die dat die tyd my sê dit gemaak dat ek nie gesig laat maar maak my famous en dit is 'n kompetisie wat ek net gewen het. Maar never mind guy. Kom ons praat 'n bietjie oor die wat so steel. Gaan ons praat daaroor? Ja. Gaan ons praat daaroor? Ons stel op 'n stuk dan. Die jongens stil voor julle oor. En jou met die sien kan jy ook nie dop nie. Die jongens is dop nie. Jy ska baas van jou ervaring wat jy rep op pas op kak. Hulle soek jou nie aan die kar en ook nie. Jy ska baas van jou ervaring die kar wat jy rep op pas op kak. Hulle soek jou nie aan die kar en ook nie. Wanneer laat wat jy nie keer my magtig. Sy sê, hier kom kruid dat die giet van God sê, maar sy sê, sy klomp vrolle en haar moes een klomp drankes. Die ek sê, die kom terug in die bek, laat het een 360 slaat, maar van hy is op sy, toen ek niks vijf is. Laat die reen weg, van my stok so hoog skiet, en ek kan die stok, dat ek sê, ek het wat vijf is. Ek sê, die kroon terug in die bek, laat het een 360 slaat, maar van hy is op sy, toen ek niks vijf is. Laat die reen weg, van my stok so hoog opschiet, en ek gaan die stop totdat ek sê, ek het wat vijf is. Alles weg, hou sy nog veel konflik, sy maspaal en sy kracht draak, ek knop kyk ons blaas op. Sam die jongs hoe klimmat kyk en sy julle bestaans dus eibel, een skoot. Sam die jongs hoe klimmat kyk en sy julle bestaans dus eibel, een skoot, binne die borst, laat die skouwers aan die klap op sy nek. Los ons. Een skoot, binne die borst, laat die skouwers aan die klap op sy nek. Los ons selfs so druk op ons swel, dat die mense toe kan op die 4 aardse tree. En laat die beter. Los ons selfs so druk op ons swel, dat die mense toe kan op die 4 aardse tree. En laat die beter. Kan ons jou nie herkennen, ons gaan jou net draai, soos dat jy leuke excellent. Slaat die my bel uit, hè? Ek sê wat dit! Een skoot binne die bos, laat sy skouwers aan die klap in sy nek. Los en myself so dik op ons swel, dat ek sy kom dan op die 4 aan
concentrate. Yang ating dito, ano siya yung everything, o sa'yo na deny. So sa'yo yung lead up ng X. Let's get to X. Tuwing tumpus, may basa sa ato get sa fit Bellarina. Bidala madrin mo kay Bellarina? Bidala madrin mo kay Bellarina? Fakina. Tuwing tumpus, may basa sa ato get sa fit Bellarina. Bidala madrin mo kay Bellarina? Fakina. Yung pinakagkakatsiyons. Eh kayo, wala na nagawa sa'yo ba? Kan-explain pa, two sorts, may nagtubok, may nagtubok. May nagtubok, may nagtusok. May tusok. But woman, ito lang di man nagikaw, but sa tusok, pulbon. What? Mahal kasi kayo surep mo, surep susay, sa'yo, lumasi ka, saan na nakakakibansi. Lumasi ka, saan na nakakakibansi. Eh, nakakabi pusis pa po, eh, talaka mo sa Pornstra. Eh, kasi tayo ka analyze, pagkari ko, sa blog mo ka vandalize, sa blog mo makans from back, pag-iwan, then I make over on. Sa blog, it's style to analyze. Pagkari mo, sa blog mo ka vandalize, sa blog mo makans from back, pag-iwan. Nung sa blog ka vandalize, sa blog mo mako, sa blog mo ka vandalize, so, saya nak cakap ni harus saya ni. It's style to analyze. Maksudnya, pagkari mo, sa blog mo ka vandalize, sa blog mo makans from back, pag-iwan. Then I make over on. Nung sa blog ka vandalize, sa blog mo mako, sa blog ka vandalize, so may kuwasa sa maray. Eh, kas long dun sisisista sa grants na may hugot. Trouble in paradise. Sing, woman, sing. Kahit mag smiling man. Kahit mo wala kahit mo wala. Sing, sorting, bukwasa sa maray. Eh, kas long dun sisisista sa grants na may hugot. Go free Kingston, manas trouble in paradise. Saan mo ka-terrorize? Saan mo ka-terrorize? Hindi ba sa sterify? Ato kumita lang eh. Asang rockers, diba ka na-dance sila mga labit, eh, brang lega vibes. Awan sa cute sa dahil, asang luway ka na rasi. Eh, kanyang business tiro mo, ba ito polisi? To just may goal of the... Eh, nasa lang ko pamasok, right? Right? Awan sa dahil the cute, asang luway ka na rasi. Eh, kanyang business tiro mo, ba ito polisi? To just may Call of Duty to say, excel it out. Managkas lang ko, yan pa na PUBG, but like so busy. Oh, busy! Woman! Rasi, police, PUBG. I'm gonna stop to knock up. I'm gonna stop, basahin ko na. I'm gonna stop to knock up Bravo Diaz Amo Bay. Saya cakap ngayon sa sinuwas ko na kaniba na mo sa wang ano usong kanong blay. Kasi nawas ko na kaniba na mo sa wang. Saya like man say, ay, masas bitikan na. Saya like man say. I'm gonna stop to knock up Bravo Diaz Amo Bay. Ayun sa iyo at sa sinuwas ko na kaniba na mo sa wang ano usong kanong blay. So what in my yan numbers? So lagi kaya to right, mas ektur niya kaya jay sa kalanika, al di pansa sa like umunang kami ka brottom si katama, lagi to right us. Authorized back. Amo, woman, masagas. Justin, amo lang staff to na bravo bias amo bay. Ay let's say yung sa sinuwas ko na pa na mo haki usong kanong blay. So what? Ek magyak numbers. So lagi kaya to right, tas ektur niya kaya sa isa kalanika, al di pansa sa like umunang kami ka brottom si katama, lagi right us. Pada Asida, patsay ba daw pa yung sa pianta na say, pamaya sa sa kontuwa man nakatan sa spoko be. Let's go! Wala ka mo hanap, bla pinta na hayapi. Pada, asida, patsay ba daw pa yung sa pianta na say, pamaya sa sa kontuwa man nakatan sa spoko be. Nawa yung sa pianta na say, rotas sa kani supra i-check as the better rep ko sa stop na konse. I'm
je probleem. Ik is van die hoed. Ik is leraar van die hoed. Ik van hoe ik je niet beschouw van wanneer jongens lood gooien, dat is klappers was. Jullie glorify je lijf, want ik wil uitkomen, steeds word ik gejudged. Rook jij batten? Real shit! Rook ik oké. Rook ik dat. Zie, ik doe net waarom ze in steeds benad. Stilte! Grote brother! Luister. Nou vandaag steek jou huis toe met een luine sein. Die achter jou aankom in die pad moet zien zijn verloor. Die de elevator. Hoe kan ik met stepjes bij? Hij weet als contant als hij die leeuw volg. Zoals hij post, dan moet hij verkapiteren. Relax! En dit zijn nummer. Hij is een niks. Aanstaande hier soos een 8. Hij is maar net een 0 met een bel op. Vang jullie een 8 is maar net een 0 met een bel op. Nou als hij ontmoet met kapitaal, zal het die vlieg bijvallen. Hoe kom hulle sê, money talks. Nou die is die naaste wat hij gaan aan geld kom. Die het nog een target. En ik is een spinner wat hou van vastmaak soos een stapel. Ik heb mijn eigen been verstaan. Hij betikken moest bekleed met saaks. Want hij kan niet aan mij zwemmen op die beach. Dan zoek ik zijn skills op. Waarom kan hij dat klim op die hot seat? Maar als Kalimpong kan naar mij toe komen, maar wat ik achter die wiel zit. Wat is Sorry! Waar is die entertainer? Ha? Waar is die entertainer? Ik kan mijn eigen garden. Altijd wanneer zij in contact komt met bloemen, dan zeg maar zij entertainer. Ik is een side agent. Maar zij wordt niet geside in die huizen. Die is een sideplate. Hoe kan hij van mij koppie? Zij zien ze mijn cup of tea. Like next time gaan jullie van mij koffie. Hij is zwart met één suiker. Die is één ding. Als ik klaar voor hem gekappen, dan is er geen spuiker. Nou die mensen uit je handen uit. Zij is een spectator. Jouw job is om voor mij te staan en kijk. Nou als ik zei nou, shut down hij. Want als ik wat om met power supply en plakkie. Weet je dat maakt nogal zin, hoe komt hij nog in je fiets heeft met Cathy? En je zo hoort, het is een bloody sister. Zij is van die pad af. En zij gedenkt dat ons is in diezelfde baan. Die is waar ons paaien split soos een T-Junction. Jump ik nou in zijn handen, hij heeft een letterlijke jou gevangen. Nou is de eerste en die laatste jou. Ik laat conflict lijkt soos uitmaaier van ik as die Kaapse M. Maar soms moet ik een Maase in, wees wie sy mijn ou. Hoor jy nou? Hy is jou M en O. Maar as my op die alfabet moet opzê, dan stop die P by Q. Ik wil heel goed naar je. Ik hoop dat ik het bij jou met piep. Kijk, als het komt bij werk, en als ik in mijn werk, kapitaal, kom ik wijzen hoe zak je van zijn. Als het komt bij werk, en als ik in mijn werk, kapitaal, kom ik wijzen hoe zak je. Ik als die mijne vind, en ik kan niet die lijnen ten, dan moesten ze die hele ding afstellen. Like allemaal aan de ops op die line-up als maar net haven die post om mooi te lijken. En hij zei ik zei op een live, van enige doos wat wil box. Zij zou op enige dooie lijken, soos die daar. Kijk. Die moet vast aan die sambaisa. Oh, ik moet zeggen, Mufasa. Was het dit? Shout out aan alle OG's. Yes, shout out aan alle OG's. Jullie hebben echt een mooi gepreid. Maar ik is nog weer in staan met samen jou geven de dezelfde prijs. Ik denk er echt hoe kom ik met tijd los met oude zoals die was allemaal weer ook vrouwen die mannen in die huis. Koffie! Ik denk er echt hoe kom ik met tijd los met oude zoals die was allemaal weer ook vrouwen die mannen in die huis. Ik doe niet die wie dat met die braad maar zo. Ik doe niet die voor jou niet. Maar die zo'n late moederloze broertje op de straat. Die manschap in die moesten dromen wat steeds sukkel om te slaan. In de computer. Die manschap in die moesten dromen wat steeds sukkel om te slaan. In de computerklas gehad. Ons stuk heeft de broer van mij gevat. En dat is recht, lach jullie.
ek het computerklas gehad. Kostum, het 'n broer van my gevat. En is reg, lag, julle maak te kop uit totdat jou beste braaf vir jou sê kom met die karretjie pak kom aan. Jou struggle is down. Is reg, lag, julle maak te kop uit totdat een van jou beste braaf vir jou sê kom met die karretjie pak kom aan. Jou struggle is down even compared to mine. Maar kyk hoe die liewe vir my uitgedraai. Was aan klein sak uitgemaak, uitgelag en gehad. Al my boelies gevra vir my vir autographs. Was ons klein sak uitgemaak en gehad, al my boelies gevra vir my vir autographs. Ek het 4 meise record deals deny en soms leek ek angst. Hy sit control in my liewe tyd, ek wou net nie toelaat dat die sister my vang. Ek wou net toelaat dat die vrij bepaal word deur aan 'n man. Dus want sy staan vir niks, dan val sy vir alles. Praat jou shit. Dus want sy staan vir niks, dan val sy vir alles. Wat sy gehad het ek nooit gehad. Ek moes altyd 'n mooi gepunt tot in te gepas. Die wrestling kleur van 'n sobright sakkie. Ek het bed van 'n opkapjelle. Hoe compared yourself met God? Hoe compared yourself met God? Nigga, stop. Don't say that it's get maak jou lyrical. Nigga, nah. Ek onthou die dag toe ek gebore was. Ek was sad, ek was een skoekoe kijker. En dan kijk ek koekoe. Nigga, ek het begin rap op voor ek kon stap. Let's go. I don't keep it all when I say I swam amongst the greats. Hy jokes en hy kak jou nie elke dag in sy gesimuleerd soekstelling. Klascontrol. I don't keep it all when I say I swam amongst the greats. Hy jokes en hy kak jou nie elke dag in sy gesimuleerd soekstelling. Klascontrol. Korsa bakkie. Wat ek grip? Sy gesimuleerd soekstelling. Klascontrol. Korsa bakkie. Spinnekom. DJ Gakkie. Rookie kom. Justin Eitjes. Tory kom. Charlie, nou zijn eigen broek. Ik zet niet meer de toes, Rio, op hoe ik zit down op de stuk. Maar voor ik verder ga ik met de hele post allemaal niet binnen, wat is een stethoscoop? Wat is een stethoscoop? Kom eens uit school. Stay in school, the blind leading the blind. Nou zijn eigen broek. Ik zet niet meer de toes, Rio, op hoe ik zit down op de stuk. Nou dit ijs in my veins, en ek is evil. Maar voor die feit dat ek met hele ons wat is 'n stethoscoop. Nou sy windbene, Jeppe self, Mazina, dok, sy kon hom by mekaar. Jeppe self, sy Mazina. Wat hoor jy? Stop that shit. Stop that shit. Ja. Ons weet maar wat jy praat. Nou sy windbene, Jeppe self, Mazina, dok kon hom by mekaar sit, want hy spring gemaal in division. Wat sy weet, die enigste hoor hoe sy gaat weet, as sy die gebouw gaat verlaat, soos 'n stuk in 'n garage deur. Ek rap beter as sy. Ek eet beter as sy. Dans beter as sy. Sing beter as sy. Loop beter as sy. Sweat beter as sy. Alles beter as sy. Moet ek weer gaan? Sy ryk na aan. Die lyk soos aan. Sy stem na aan. Jou raps is aan. Jou songs is aan. Jou video's is aan. Waarom man? Laat ek staan. Laat ek dieper gaan. Ek laat het gaan. Gaan die. Wat? Jullie gaan dat ek sok. Ik wees maar net wat ik met zijn box al doen. Zeg maar ik ben zij saam. Nou hoeveel keer moet ik zeggen, jij moet mij ophou comparen met mannen wat breed. Ik zeg, hoeveel keer moet ik zeggen, jij moet mij ophou comparen met mannen wat breed. Die ding is lichte weg, hij is net nog een hoofdlucht bij mij. Met mijn derde W2 is allemaal geschokt. Zij kan het evens gaan www. Kom ik guide jou. Hand op die muis alsof ik achter die computer bezig is met een slideshow. Nou dan zien jouw stil, niet editing. But mine, you don't have to editing. Fokkelie. Want die editing mij gaan, zou zijn zaak moeten kennen. Huh? Wie editing mij gaan niet de staatslawyer, want hij zal uw zaak moeten kennen. Volgens mij moet jouw lijnen gecharged worden, want jouw basis nog op 8%. Zie, zij is een ziekelijke teenage. Die move moest ze gehouden ten Tigerberg, want basically bitter ik teenage. Nou, ik heb die waai getuil, wat zei, ik heb die waai getuil, zodat mannen zoals zij kan smile. Maar lijkt die voel ik zoals een kampo.
Want weet dit as by 'n park jam of in 'n danshol, as jongens soos die van my sien by die show, as hulle dik pik. But behalwe Justin, ek kon sien hy sweet. Behalwe Justin, ek kon sien hy sweet. Hy soek om sy bier vir my kom sit, want ek is sy fan. As 'n verskil tussen M en Steen. Hy word soos ek wies. Hy word soos ek wies. Dis 'n ek wat hy opsit. Nou vandag sien ek die movie. Netflix. Ek glo nie hulle wil die cinemas. Sy sien my conflict. Wacht, ek het gesê movies, Netflix, cinemas, fliek. Vang hulle. Ek verduidelik sommer vir julle die sinne van nie. Sy kom nie so. Sy sal uitgelak word as ek jou sin nou nie my chongies toe. Ek is 'n template. Vir manne soos jou wat al die dinge tempted en het nie gemaak het hier van hulle eie Bybel gesamented. Ja, dit allemaal weet alles wat jou bou is met ambitie. Hoe kan die nie my ambitie? Dat is just. Nou, die is net nie negatief nie. Die is 'n custom made. Die is hoe 'n ander man se husband lyk. Nou, ek gee jou om die of you. I am the person you must think. Just hoeveel invoices en ek al vir mense gestuur wat wil hê ek moet vir hulle die accent. Nou hy is money in nog voor accent. Nou hulle wou my gatekeep. Kijk daar weet van. Hulle wou my gatekeep. Hulle wou my gatekeep. Want ek het hulle portal wat gelink is aan verskillende kontinente buite die Weskaap. Die ding is 'n demigogon. My vlak is waan toe hy week na. Man jy. En hy manne wat vir jou gesê het, sy is Mufasa, kan solang hulle gaan opsaai in my sassa, gaan soms aan hulle, aan my kom open, kei ou, like hoe te fok, gelijk julle een mooi wop die na volcano, ek loop al klaar voor, as ek moet verder beter as het 5-0, of wat sê sy? A play store.